गया है तुम्हारा, गया हुआ है। ये जो आगे बाजार हमारा यूनिट है, इधर जा रहा है। बस थोड़ा देखना है। थोड़ा सा देखना है। देख रहा है, देख रहा है, कितने लोग देखेगा? तो इतना तो कहाँ जाएगा? I card, I card check हुआ। Uncle ji, I card check करना है। An zai pina chu Meitei pau tho he. Meitei khat he le ka pang. Meitei khat pang a. Meitei mei ka pang a. Du be. Meitei min zong, min zong i pu tang ka lungdong e. Nang zan ba, a su zong ni. Go back, go back, move back, move back. प्रोवोकेटिव करता है। हाँ, बता रहे हैं। आप बोलो, आपका See, he is in control. See, don't send them. Just you have no leaders, then everything will be worse. We have Mahilas, everything will be worse. Please control your words. I can talk with only one person, not with everybody. Don't say, don't provoke me. Okay, what is your problem now? Our vehicles is been just. Sir, I just called them up. It's okay. Who will come? हद हो गया। It's okay. Wait, wait, wait. We are working on it. And this is not to be done. You told me that everybody will be in control. What is the control now? I don't know what happened there. Here, it is control. Tell them. Yeah, it's on working. It's on, we are on working, sir. Very bad, man. Cool, calm, cool, calm, sir. We'll be doing. I just talked to them. I told them. There should be only one commander. Yeah, yeah. Many commanders. No, no, no. There's no command. I'm sorry. To tell them. Hichi chu hin tha pi vo, hi lang a hi. I told them they are coming. OIC है ना? हम सबको वो कहाँ है? अभी वापस क्या किया? वो ग्लास तोड़ दिया, उनको मार दिया। ओ, ड्राइवर को भी मार दिया। Tarik ni 2 August, kum 2023. Zingkar a inthok khan hitiang hin Rapid Action Force hai, police sipai hai, hilai hin buaina um palh a tih tiin duty an lo nei a. An sin ding ang tak sorkarin a tir anga an um ve el a nia. Naki khan thuoitu ei va tlung a, hitianga Rapid Action Force a an hotu tak khom ei inhmupui a, gate tul lai hin mi ngir pek naw ro, hieng laia in um hin mipui ta dingin intimidation, inṭhiṭhaina ang a ang leiin, chulei chun min tawl pek ro ei tia thu awi takin hi an min tawl pek a, ei main gate hmai an motor an si hai khom an tawl hmang an ta. Naki ta inbikna kan nei dan chun, hi local level, high level lo ni loin, Tu tengteng khawm restrain thou ngai ta, slogan ṭawngbau ṭhanaw taktak khawm eini teng khawm hmang lou ding. Pathian kuama ṭawngṭaiin a hmun sawvengin nghak ei ta. Chun security hotupa khawm a gate a inthoka meter 50 chen vel hi chu mi hung hnai pek naw ro, tiin anni fimkhurna thu ah an ngen angin eini khawm meter 50 chen a gate sung a sawn chu ei hung hnai naw a. Anni khawm ei ngen angin main gate hmai a hai chu an motor hai leh ngir bum ta lou dingin ei ti leiin hi deihlim a hai hadam takin an um a nih ti chu ei hei hril ni sin la. Hi hi zinga mithi ei martyr hai ei vuina ding ahin tu khawm ṭawngbau ṭhanaw risi, sipai hai theida ding zawng amanih, lungdeng amanih, hmol a, inthi thei a, i buaina thil teng pang rengreng mipui thaw lou dingin JPO chun ei infiel a, zinga hadam takin, peaceful takin ei mithi hi ei vui ding a nih. Chun sipai teng hai khawm tu chena ei beisei dan a chu, eini teng panga thil rikrum zawng, insul, insel, invuk ei thaw naw chun anni khawm a hranpa a mi them an tum chuang naw, an sin an thaw vel a nih ti chu ei hei suklang ni raw sen. A masan, mun tin ah bang gual dougal nei a khosa i hih zingna ah bang gual a, Lamka a ding a frontline Kangvai lam a bang gual thil tung ahi em ti a tuni hun a phone call don chu a nasa khop mai a. Ahinla ka oimoh dik pu, mun tin gam tin a kipat a thu don zah chumchum i vak don dan in, Imphal lam a kipat ahi em, ahilouleh khoitak lam a kipat ahi em ah, Meira Paibi tamtakte hung tou in, Kangvai ah, Torbung ah, Kangvai area ah, ei lamkai nupi pawlte toh kinawk tuah in nasatak a buaina a piang hi tite bang hi, Lamka lam a kipat a mi leh sa, u leh nau, ziatak Kangvai, Lamka khopi a ding i frontline khat hihna ah, a mun lah a ground a umte nasatak a phone call kidong in, dotna chumchum a kihe. Ahin, zi ho ziak a chun i beidon i patau ziakin kuamah i ki oimoh chum dik pu. A ziak chu buaina hung piang phut thei zing ahihna in, thil neucha khat i het ahihleh leh bang gual ahi diam ti a, la hun kan tuna chungchang uh khan chu thiammoh ka hun chan himhim pu ahinla, hetchian lou tamtakte hin ei su lau thawng, i hetchian lou tamtakte ziak a hin, i khosa, i beidonna ziak a la luang sek ahihna in tuni tiang, tu hun leh tu dak kal tiang a thil tun dan a chun buaina bangmah a um pu, i mithite, i salphate, i nam pawsalphate, zi i gam, i nam hukhinna ding a hinna a la phal tate, i vuiliamna ding program toh kisai a, ei lam nupite ho, Center Force Security lam toh va kinawk tuah a, Haulai khopi Kaprang area, Koite lui area lak ah neu khat kinawk tuahna Center Force lam toh a um hi ti thu ahi, amau lam a kipat a hung lut a, zi gual a ei mi toh, amau lam Meira Paibite kinawk tuah a, buaina piang chu bangmah tu hun leh tu dak kal tiang um lou ahi ti hi ka hun hetsak hi hen la. Ahin, zi bep chu leh hilou in, thil tamtak thuchian hetnop ziak a, zi lamkai a duty post a umte, i mel het khak ahi ziak a hem, i veng mi ahi ziak a hem ah, i hun call uh kha, thil sia chu hilou, ahi thei ding dawl tak chu hi, hi na leh leh, eimah lam a kipat a information i donna mun leh mualte kha, thutak ahi nam ti hi ni vei thum vei bek i don masang a, zi gual a call hi kinon tot a mi panga paguk tiang a bang hi i hung don phat ahihleh, a mun a um, i mit a mu, i bil a leh he zing hi na leh hen leh, nasatak a beidonna hi a um sek a, Lamka lam a kipat unaute phone call kidong zosia hi fake ahi kiti diak lou ahi ziakin, informative mahmah a, ngaichang tak a sun leh zan a la pangtute leh um zing i hihna chung uh hin kuamah i oimoh dik puai. Ahinla tu tiang a chun vang chu Pathian lungsiatna leh hehpihna ziakin ti mai hitin, i pauchapnate uh ziakin, Meira Paibite hung lut a, ei mi nupi pawlte toh Kangvai area laka kinawktuahna piangin nasataka buaina a piang hi ti hi vang, tu teng dinmun a hin thu zuau ahi ti hi, clarification dan ka hun gen chian, ka hun suklat ahi e. Chun, zia gual dinmun a i din zing lai a hin, hun hi a hung sawt thim hiauhiau ta. Ahinla, hun hi sawt thim hiauhiau gual in kilang lele, zing hung hileh, tha thum i tinna ding uh hung hi ding ahi ta. Ahin, a sawt thim tak ziak a hin, gel khat a i gel ahihleh, ngaihtuahna chuamchuamte nei in, thawmhau taka um leh i um a. Ahin, a kipan til i hi diam, tawp lam manaw i hita diam ti leh kuaman i gen lawk theilou ziakin, gal kichai hi nailou ziakin, meithal git kikaptuahna firing zat chuamchuam a sun a zan a i donna ni a la tam mahmah lele, firing tuhin 25, 26, 27 zoh a kipat a hin, 27 zoh a kipat tuni, August tarik 2 tiang a hin chu bangmah thawm umlou in, dai didei in a ki um thei a. Ahin gal kichai hi nailou ziakin meithal git ka dong puai ti a, galmuang taka va um thei leh ahilouna a hin, nisin hun sin a veng chuamchuam a kipat a volunteer, veng bangzat a hemte Kangvai frontline a duty post a duty ding a, a hiam a thalte uh toh hung kalsuan zing a um uh, kipak um mahmah mai a. Zia gual a volunteer hunkhop ki enkol a um zing a ki hihna a hin nek leh chak taksap hun a kinei a, ahilouleh volunteer te thingpi ding ahilouleh tuilum tuisa ding i mamawh i taksap hi tamtak a hung um chang a um sek a. Ahin tuni tiang a hin, i nam sung a, i gam sung a kilungsiat leh kihehpihna a pung a, i pankhawmna te uh a pung deuhdeuh a i ti lou thei pua. Ziaziak a chun taksap hiauhiau chang um leh leh gilkial dangchak thuk in i volunteer te i gam i nam hukna ding a duty bunker kuamah a zuan a um nai pua ua. Zia hi bang ziak a hem i ti ahihleh, i theih dandan a Pathian panpihna don a i pauchapna te uh Pathian in ei lawhtinpih ziak ahi i ti lou thei puai. Ziaziak a chun, zia gual dinmun a kidin zing lai in, veng chuamchuam a kipat te i la gen sawm vei sa hileh leh vak gen kit ka nop chu, volunteer te sun leh zan duty a pang zing te a hiam a thal uh toh, gual leh dai kai hen lang, ahilouleh chuk leh khal hi hen lang, thim in khang ziang leh leh, i gam i nam humhimna ding a melma dou gal i kiginlou kal cha khat a i gam sukmanthai gua hung lut khak ding uh venna ziakin, a gim a chawl te uh pau meh lou hial in duty post in duty in a pang zing uh. Zia gual a a pan zingna ua amau nek leh chak ei bawlpiaktu ding leh tuilum tuisa ei bawlpiaktu ding a hin, Zomi Mothers lam a kipat a, ahilouleh village authority leh hausa chuamchuam te a kipat a, veng chuamchuam a kipat a hin volunteer te nek leh chak ei bawlpiak ding hi nisin in um zing uh. A masa khan zan khat zel giak in duty in a hun pang uh, tu hin second round a hin zan nih zel giak in hung ung uh. Tuni hun ngei a hin leh, D. Phailian compound veng te, Salem veng nute paten village authority lam, nu leh pate hetpihna dungzui in a hun kalsuan uh. Me ding, alu, dal i tite, chini, bawngnawi, chun sa volunteer gim taka duty a la pang zing te nek ding tite haw bang a hun pua ua. Ahin ka vak gen nop zawk chu veng tin a hin, sum leh paise kim a khai seng lou a, tha leh zung maimai seng ding a, thagum suah ding maimai a duty hung kuamah umlou ahi ua. Ziak chun veng zosia gen suak zou lou ding hi ziakin, zia kha ka vak gen nop pen ahi pua, ka vak gen nop zawk chu tha thum hung hita. A kimu ngaingai kimu in, vaihawm khat kha kibangbang in vaihawm zing leh hen, i chim chang um intin, i thachawl, i gim ziak a hem a, i phun nawi nop chang leh hung um kha mai thei. Hilele, zia gual a duty te nek leh chak ei bawlpiak ding a veng chuamchuam a kipat nu leh pa nungak tangval ka he puai, teksi a khangthak i te lele, zia gual a hung zel uh hi mel thak kimutuah zel khat hileh a hung hi sek a, ziaziak a chun ziate haw ziak a hin thahatna i ti diam, thathawna i ti diam, khat hi hung piang zel sek in a um a, nek leh chak a i kipiaktuah leh, silh leh chen a thum a al a i kiduattuah khel a, mel thakthak visitor te, ahilouleh kochuam lam a te, philanthropic organization chuamchuam, ahilouleh tribes leader te haw, politician a i neite haw, zia gual a kei hi a len ka hi, a neu ka hi ti kikhen chuam lou a, frontline a volunteer hun bangchan a hem, gim leh chawl taka la pangte, ei hun mu ua, ei hun houlimpi phat uh, ei hun tilkhou phat uh ahihleh, thathawna thak e khat ei hun pe zel sek ahihna hin kipak um a kisa mahmah mai a. Chun, gen lou theilou kipak um mahmah zing, zia taka Kangvai khua a Village Council Committee member leh numei naupang umte bep hilou a, volunteer Lamka lam a kipat a, veng chuamchuam a kipat a, duty a hung, sun leh zan duty pangtute haw zosia kipahthu ka va gen nopna chu ni khat a hin volunteer te hin common mess dan hi a kinei a. Common mess a kinei chu hileh, thu hileh, a hechian lou, a hethiam lou khat leh nih hi um kha thei i hi ziakin neucha ka va gen chian nuam a, kingaithiam hitin un. A ziak chu i volunteer te leh program sizing ei bawlpiaktute hin neu hen lang hileh, i nek leh chak nem intin, tu nungnung leh leh sawt tak ahi in leh pang sawt thei zaw lou ding hi vem. Ziakchun khosung a nunau chapang umte haw chun inn chiat in an kihuan ta mai leu bang a ti diam tihte bang hi khenkhat lawi upa bep hilou a, numei naupang ngaihdan tangpi leh a hung hi sek a. Ahinla zia chu a hung hi theilouhna, tu tiang dinmun a hi theilouhna pakhat chu combing operation ahihlouhleh post visit ding Center Force lam a kipat a information bangmah i don masak leh um chuam lou a, thakhat a chih phat leh i volunteer te hiam leh thal toh duty post a umte a ding ahi, bit a kisak lou ziakin, ziate vengtu ding leh ziate a hunhun a panpih thei ding a khan khosung a nute hi veng chung leh veng nuai a hin duty a kikoih a. Amau hi zingkal phat a vak kipat a khothim tiang ahi, veng sung a hin mun nih a duty kipuaksak ahi. A biktak a mel thak hung lut leh khamthei thil hung polutte veng ahi bep uh hilou in, security information um masa khollou a combing operation hung um phut khak ahihlouhleh post visit ding a hung kisak khak uh venna hi duty hi kipangsak zing ahi ziakin, amau kha inn chiat un an kihuansak hen la, inn chiat un an kineksak ta hen lang hileh, duty post a hiam leh thal toh i volunteer te a ding khan muan um a kisak lou ziakin amau leh duty na kipansak a, duty post a duty volunteer te um a. Chuti chu hileh common mess dan hi ka nei zing lou uh hileh thil buai um tak a hun pin khak ding lou ziakin Pathian zalin i pankhawmna te uh ziakin gilkial dangchah kithuak sam pon a na ti kinepna lian tak nei kawmin, zia gual hin common mess in nitak information center hin an kihuan in zingkal nitak hi kine khawm zing ahi. Ahinla zia tiang i bawlna chun leh numei duty a pang lou behem ti dawlte chun chu a inn un a tamzaw, za lak a 40, 50 te hin chu a inn un ana kinek uh Kangvai khua hin. Zia gual dinmun chun um ka hi ua. A leh zia chu ahihleh, zia tak IC a common mess a an kung khat sawk khawm a an ne zosiate hi bangzah tuam ahi diam tin dotna kisem ding hita leh hen. A zat chet gen theilou leh hen leh ni khat a hin bag nih sang a tamzaw, bag thum a tin chang leh um sek hi kine zing ahi ziakin. Chuti chu bag thum in koih ta leu hen, ni nih a chu bag guk bei tina hi ahi. Ahihleh a ne a hek mahmah mai. Hi zing leh leh zia gual dinmun chu kiding zing leh leh, kochuam a te, ahihlouhleh i lam lawi upa te, politician lam a hotu za um tak i neite hon nasatakin zia Lamka hi bang gual nek leh chak dinmun in a ding na diam uh ti alert takin amau leh ei umpiak zing ui ti hi ka he ua. Ziaziakchun ka kipak mahmah mai ua. Bag nga ka nei ta ua. Bag nga ka nei nung uh hin leh ka committee member ten bang i ti ding uh ahi tam, hung bei phut leh bang i ti ding uh ahi tam ti a hin, lungdong takin ka kidop tou ua. A lampi hung um nana ti in, kuama kiang a donation va bawl ding dan lung leh plan bangmah ka siam nai pua. Zia gual a lungthim ngaihtuahna nei a ki um zing lai un, Lamka a i bialtu MLA Pu LM Khaute in a workers te khat hung sawl in, kei vun ka dot uh ka bang leh hilou, ka mamawh ka taksa pua hian anchang bag 30 a hun thaksak a. Kipak um mahmah mai a, zia gual a amah a kipat panpihna, zia tak front line a vak kidong a a um phut zing ka ngaihtuah in, lungdam um ka sa tak zet a, hun tamtak e hun ve tha zing ta na leh leh zia ni ka kipakna a sang mahmah hi ti hi, Kangvai a Village Council te leh volunteer um zosiate sikin, i bialtu MLA Pu LM Khaute chungin kipahthu ka va gen hi tin, chun zia tak hi, Kangvai bialtu MLA Pu Letzamang leh a lawinu ti hi tin, a workers te theihtawp sun amau leh pan a hun la zing uh, a hung mun mahmah mai a, amah hi hung chet lou leh leh, amah hung man lou chang ahi leh leh, a workers te ahihlouhleh a guard te bang hung sawl in anchang dal, alu, chep leh muam themthem bangkim hi e hun thot zing a, a hun thak zing a. Ziaziak a chun ama chungin leh ka kipak mahmah mai a. Zia chu i politician lam a i lawi upa za um pani min i vak suklat thu ahi, a min suklat lou kipak um, a min zikdaw um ta tu nungnung leh leh Kangvai leh a sia vel bep hilou, i gam i nam a ding a hetmil thei ta lou ding a kipumpiak tamtak a um zing ui ti hi i lungthim guk un vop zing hitin un i gen daw hun uh leh hong um tei na na ti chu i kinepna uh hi. Ziak uh leh i pankhawmna uh leh i kilunggulna ziak uh hin Pathian in i mau ei pui zel in tin gal ahi. Gel kha ve um ahi leh chu kipak a um a ti hi leh ti thanop um chi hi leh kilawm lou tak chu hi ahi. Hi leh leh gal hi zing leh leh, pauchap pawlte pauchap in, sum leh pai thaw pawlte it lou hial in thaw in, ahilou leh tha leh zung seng thei ding dawlten, ka gim tai, ka chawl tai ti lou a seng zel a, ziak uh leh nang uh kei uh ti um lou hial a, thingtang mi khat, pu khat khal beh a ping, unau laigui zop khat i hihna hin, ziak uh leh thathou tak a i gam i nam, numei naupang teksi, galmatawng a pang thei ta loute, galmuang a chenna, a khosakna ding uh leh, tu a khangthakten i tu i cha khang tiang a, galmuang a midangte vaihawm khumna nuai a khosa ta lou a i um theihna ding uh, tuni tiang a i panlakna uh hi chu kipak um ka sa mahmah mai a. Ziaziak chun, ground a, front line a, Kangvai Lamka a ding a, front line khat ahihna in a sia vel a front line tamtak i um ui. Zia tak lai tak mun leh mual a um a thim a khang a thei dandan a la pang i hihna hin, ka mu dan leh ka het dan a kipak um ka sak mahmah chu, tuni hun a hin leh neucha, tawmcha, tamloucha ka pak tak tak hin tin, Pathian in thingtang mite ei malzawl hen la, ei mapui zel ta hen, ka kipak hi.